Nyob zoo na, no thaum yuav tsaus ntuj na, muaj ob yawg kwv no cia cab nyuj tuaj thawj kuv no ces kuv tau thaij na. Tus no yog xab nyuj kaus nplam na. Nej sim ntsia ntsej muag seb puas zoo kaus nplam na. Twb nrau txawj kawg nkaus na tus no na, nrau nqa zoo kawg nkaus li na nyob rau lub sij hawm tam sim no. Xwb tab sis nrau ces raug zoo tiag tiag lawm. Yuav luag txawj mus kaus nplam na. Kwv ntxawg lawv twb muab pes tsawg lawm na koj tus no na? Los tab vas, lawv muab pes tsawg rau koj na? Tau txawj heev li tus no. Lawv muab li 300 thiab na. Xab nyuj kaus nplam na. Rau qhov nrau txawj kawg na. Twb tso tso nrau peb saib na. Nrau ib ob kub xwb nqa loo xwb na. Nej leej twg nyiam no rov qab tuaj yuav nyuj kaus nplam na. Nrau txawj yuav npaum nkaus leej txiv thiab ntag na. Ntsej muag yog tab sis xim dawb dawb xwb na. Nyiam nyuj kaus nplam na yuav puag nram uas mus qab mus kauj ntawd los na. Coj los tu rau pem no na, zoo nkauj thiab tam sim no loj thiab, kub zoo thiab. Deb deb li no nej saib na, sab duav zog tab sis loj, pob tw loj, rog kawg nkaus lawm. Lawv coj mus thawj zaub ntawd xwb rog tau no li, coj mus noj dib pag xwb los yog cas rog tau no li mas los. Noj dib pag los? Coj noj dib pag lawm, kwv tij tub ua dib pag ntau ntau nram teb, noj dib pag rog thiab nkauj tiag tiag, twg nyiam noog tau na tsoom phooj ywg na. Tus no yog nyuj kaus nplam na.